South imeye county ya Kisii nigo bagenderete kuboria basamaria baya kunyara gweso kiribona kunyara gusiro mwana obo ojibona orokane gotwara uburuhire asebono arokane kurwa manyinga samataya yibona asamataye asebono umutu yorokane gotwara mahira kolengana nangino mwana oyo asiritanansi matarani gagote yauna okubeni mwana oyo le school ya secondary ya daraja 2 le class kali geikomi gose form 2 ne kraboni ga arokane gotwara umuchando boko gendera na masoma ye nigo chinga kechingino mwana oyo atebiruno mwana ini gata kerego itani chiringi chiribuchimi hinye ngiribana nyara konyoro bugwenya asenyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital niko chinga kenyara kuboria basamaria bajya kunyara wesoke na kumusira elyo mwana oye anyara konyoro bugwenya na kugendera na masomo ayibona tokumanyigwa senchira yobuime amateye mokorwa ase kenyoro kiegesa iye gutoka imeye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigere no kugania guchase omwana obo aserieta Sophie Nyaboke uyore ekirasi geikomi ase skuru ya daraja 2 asaganyeti obokonyi boguchwa konywa asabwate omuchando bwa mato asabiriga kurusie amanyinga ase gekabono ekikirire amanyinga yugoikano nyenase omutwaye kolengana na ngina niga gutwera buna omwana oyo niga biriga gutwara omuchando yo ase gekakemya ketano bono nase agotwerera igoro yo muchando yo buno chagete na gwikira bono iga Nimbate nyaruka yana omonene ku Sophie Nyaboke obeiro korwara like for almost 5 years now nyara arikaete a condition ya ecorocotitis media yari with pass from the amato ono ikatega stop ikaraenda form 1 nyanchwa girls akaberoro like for 2 terms term ya gatatu ikawasen. Okay, naende konyanku mwira na rengerende kwa clinic na kamwire KTRH. So egabidi this year because of a problem and her condition egabidi nkamurusi nkamwira daraja 2 day school irinde no nkomo manage bia kolengana ngina aselieta Nancy Matarani gagotwera buna omwana oyo niga aberiga kwenda ase chinyagitari au ase kurinde gwikira bono iga nigo uburiro bwikire ase kerengo ekebe mono ase aganetie obokonyi iribasi gete last term mwana akawasen agasoa with blood manyinga kurwa mato nkamwira ase Dr. Tomu atenete ENT KTRH agato advice mwana akore CT scan tukanda tugakora CT scan ase Chiron Hospital Dr. Gatune akarule out akanyora ukwe pass area maira ari akarura mato achira rire walls che scalia ekero chiarire bona manyingare 3/4 are almost to the brain. She is now bleeding extremely tarikorara having severe pains endo chakire kutwara obosibu aye wachakire kwa bapafi I mean obimbete so tukayirania machivu ase Dr. Otomu agatorifa kwenda Kenyatta atutebikisi igamba ko ati the facilities cyo korwario manu sengenchao cyo koru surgery yo moto wono kwende ngachizirende Kenyatta asichinga kiechechyo nigo ngina gotwera buna eretabwati kibarua kende gyonsi kirabige komokonya wekerania chibesa chiganirie elio omwana yanyoro bugwenya asenya gitari ya Kenyatta Hospital asate bire buna nigo gwikira bono iga aganiri chibesa chiri chiringi echiribu chimyanye elio aikiranie obugweni obu tubente gutwara 400,000 sirindo mwana nyare konyora treatment nenda sinaringe ke barua kiaerete wono I only depend on you barua bikebi ko which thing konyara nainde ichinchi konyara gwikera ebilio mwana one so gonko request ngosaba abasamaria even our governor never other good Samaritans nona baraiba anyone watching this ngosaba sama beramo konyo mwana ona aenda ruaribu nera irane back to school achiko babuna abana bana njengo sabe sengenjo this thing is life threatening sengenjo nabo eramek no mwana sirio bimabwa because amanyingara drip no ba buna mwana onde bwensi nigo mamu mwabo omwana Sophie asabire serikali na moto onde bwensi bo wanchokuya aisoki na konya omwana oyoga
elinde neragendere amasomo buna mwana onde bwensi ngoripotalia egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga sensa megesa imeye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii ile taliane Mildred Momanyi.